Marian! Greta! Marian! Kosi! Marlene! Mario! Nisi! Tere tulemast stuudiosse! Stuudios on tore! Mina olen tore, Marju. Minu töö on tore ja minul on stuudio täis tore inimesi. Suurepärane päev on alanud. Mis päev? Õhtu on meil käes. Aga selline värk, et ise räägite, kus koolist olete. Kes tahab alustada? Ma võin alustada siis. Me oleme Tallinna Illeküla gümnaasiumist. Meil on ka sükkene tore moto, mis on teadmiste toel tegusaks. Ja mina olen selle kooli loovainete õpetaja ja sotsiaalpedagoog. Mina olen Kadri. Mina olen Lisan ja meil on liikuma kutsuv kool. Mina olen Liisi. Meie koolis käib umbes 900 õpilast. Mina olen Sofia ja minu arust on meie kool väga tore. Mina olen Marlene ja minu jaoks on kõik õpilased toredad. Minu nimi on Marian. Minu nimi on Greta. Koolikohta ka midagi? Minu arvates meie kool on ja, väga tore. Ja. Sulle meeldib see? Väga hea kool. Kui kaua sa käinud oled? Ma olen 8 aastat. Oh, ma olen 8. Väga. Ja ikka veel meeldib. Väga tore. Ma jään 12. meie kooli, nii et... nii, ja sinul ka koolikohta üks info veel. Mis iganes? Ma käin. Ka. Esimeses klassis saadik siin koolis ja ma kaotsin ka gümnaasiumisse jääda. Mm-hmm. Väga meeldib see kool. Ja mina saan alati öelda siis selle info iga kooli kohta, kes mul külas käib, et teie koolis on tore. Aga sellest me kohe rääkima ei hakka täna. Täna on hoopis see, et meie saade on eetris, kes teab, mis nädal see on nüüd just. Praegu kuulutatakse igal pool. Noorsootöö nädal. Nii on, see on noorsootöö nädal ja kõik, mis on seotud praegu üksse noorsootööga ja isegi võibolla vaadatakse just, et see noorsootöötaja, nagu tema töökvaliteet ja tema nagu selline väärtustamine ühiskonnas, et see on hästi tähtis, aga teema on ka. Ja teema on kultuuririkkus ning veel täpsemalt öeldes erinevus rikastab. No kuidas see näiteks teie kooli puudutab? Meie koolis on palju nagu õpilasi, kes on erinevast riikidest tulnud ja neil on nagu erinev kultuur. Et on kohe täitsa tunda. No loetleb, kes oskab loetleda midagi? Kadri, sa tead kindlasti, et mis teil seal on siis? Või tahab keegi noortest? Jaa, neid riike on palju. Me eelmine aasta pidime just kõik need lipud tegema, et kui palju tast erinevatest riikidest meil on neid õpilasi. On nii Jaapanis, Kambodžalt, Sri Lankalt, Indiast, Türgist ja igalt poolt veel. Ma olen üllatunud. Jaa. Sellepärast, et mina mõtlesin, et noh, siit lähedalt kuskilt. Aga sa ütled esimese asjana Jaapan. Vau, wow, kuidas nad sattuvad siia? See on jah väga äge, et kuna meie kool ongi selle poolest nagu tegelikult tuntud, et me võtame vastu, meie õpetame neile ka eraldi E2 nagu eesti keelt, aga see, meil on nagu eraldi kohe kultuuripäev ka, mäletate, tegite siin ägedalt. Ja see, et see erinevus päriselt rikastab, seda on küll igatpidi tunda just ka selle pärast, et me õpime tänu sellele teistelt maadelt nii palju, et alates, ma ei tea, toidust, muusikast, liikumisest, mängudest, kõigest, et see on siuke lahe erakordne võimalus, et samas saad praktiseerida nagu ka keelt, siis nad alati õpetavad midagi oma keeles, kivipaperkäärid oli eelmine aasta meil kultuuripäeval, et nad õpetasid iga üks oma maa keeles, et kuidas see on. Mm-hmm. Ja jah, teie klassis on ka, äkki sa räägid. Tanushanist, meie toredas sõbrast. Jaa, Tanushan on Sri Lankalt, nagu enne ka mainitud. Ja meil oli isegi eelmine aasta loovtööd koos temaga. Uh-huh. Ja tema on hästi tore
ja tõesti, ta nagu toob natukene sellest toredus meie klassi. Nagu sellest päikest ja nagu soojust ka, et see on nagu hästi äge, kui tuleb see pisikene pruun tüdruk kuskilt ja kollistab ja on nagu nii meie oma ja juba oskab eesti keelt. Ja et selles suhtes, et see, et erinevus rikastab, ei ole ainult mingi slogan, vaid me päriselt nagu teame ja kogeme seda, eks ole? Ja. Teil on ka klassis? No rääkige, kes teil on? Meil on selline Indiast pärit poiss nagu Ayush. Ta on väga tore ja ta saab väga hästi kõikidega tegelikult läbi. Ja ta oskab tegelikult päris hästi juba eesti keelt. See on jah uskumatu, et kui on see tahe ja siuke positiivne suhtumine, et kui kiiresti nad õpivad ka keele selgeks, et see on mega äge. No see on küll praegu siiani nii põnev, et ma tahaks kohe tulla vaatama teie kooli, et kus on need lahedad. Kuulid nakka 24. No, et omad ju on nii või naa lahedad, aga siis veel selline tõesti see kultuuririkkus, nagu ma kujutan ette, et teie koolis tõesti saab väga ägedalt välja. Aitäh, et te jagate seda infot ja mul läks kohe nagu kuidagi nii soojaks ka seest, nagu see täpselt need päikselised poisid ja tüdrukud sealt muudest maadest meie põhjamaises Eestis on ju. Nii, aga kuna teie koolis on tore ka, siis alati tahaks teada, et mis see värk nüüd oli seal enne, et miks oli üldse vaja hakata vaatama sellist programmi, mida te kooli tulite seda sellega parandama, tekitama, ellu kutsuma, et Kadri, sina kindlasti saad sellest rääkida, see oli päris ammu juba, jah? Mitu aastat tagasi see oli? 7 vist või 6. Ma nüüd jälle võin faktidega natukene eksida. Aga jah, see oli see hetk, et alguses ma olin seal Lilleküla koolis lihtsalt nagu näiteringi õpetaja. Siis juhtus nii, et ma hakkasin loovaineid andma ja kui ma lõpuks ka sotsiaalpedagoogi rolli võtsin, mida ma tegelikult juba ammu Tallinna ülikoolis õppisin, siis tundus, et aga nüüd oleks vaja ka mingisuguseid uuendusi, teissuguseid lähenemisi ja midagi veel. Ja tore puhul mulle meeldib just see, et see nagu, ta ei paista niimoodi välja, et sa lähed kooli ja saad kohe aru nii-öelda, et aha, et see on just tore, vaid see, et see on nagu siuke sala sisemine jõud, et mis siuke headus, mis seal nagu tänu nendele tore õpilastele tänu teile on, aga kuidas sai? Jah, siis oligi, et tahaks midagi uut, siis hakkasime uurima neid programme kõiki, mis kus, kes, mida teeb. Ja siis kuidagi jäi silma see tore ja siis me tulime sinna koolitusele ja nii see läks. Mm-hmm. Ja nüüd juba 7 aastat on teil tore. Ja kas see kultuuri rikkus ka kuidagi, no kuidas see tore sellega näiteks seotud on? Kas seal on kohe niukest, panete tähele, et midagi siin on väga hea, et tore ka praegu just on? Ma vahepeal ütlen siia vahele, et ma arvan, et see et päris 7 vist ikkagi ei ole. Et igaks juhuks, et me faktidega ei eksi. Umbes täpselt. Täpselt, jah. Et vähem. Aga jah, mina arvan küll just see, et kuna tore tugiõpilase nagu roll on suuresti märgata ja kaasata ja hoolida ja olla olemas ja siis seda te ju kõik teete. Kas keegi räägib ise? Ja et kuna me oleme kõik tugiõpilase, siis me nagu oskab juba märgata, et kui sa tuled teiselt maalt, siis niimesed tehmatused ja ma olen täiesti uues kohas ja ma ei tea, mida teha. Siis kuna me oleme tugiõpilase, siis me näeme seda, et tal oleks vaja tuge, et me nagu kaasaksime teda, näiteksime, et see on nagu hea koht, kus olla ja et siin ei pea midagi kartma. Et siis ma arvan, et see tore ongi sellainen hea asi, et aitab siis nagu kokku tuua rohkem inimesi, kes siis suudaksid aidata neid välismaalaseid. Mm-hmm. Et ilmselt see ongi kõige tähtsam alati, et lihtsalt ongi keegi tuleb ja suhtleb juba minuga. Et ma ei pea tõesti kartma üksi jäämist, isegi lausa kõrvale jäämist on ju. Et väga tore, väga hästi teete seda asja seal. Rõõm kuulda seda. No ja kui niimoodi täpsemaks minna tore osas, et igaüks võiks noortest ka rääkida, et mitu aastat umbes on tore ringis käidud.
Ja mis on see kõige ägedam asi sinu enda jaoks või kõige täpsem või kõik, mõni oskus äkki, mis sulle meeldib seal veel? Ja mina alustasin 6. Klassist ja olin 7. ja natuke ka 8. Klassist. Et sealt ma sain hästi palju tegelikult nagu uusi omadusi endale juurde, mis mul tegelikult juba ennemised olid, aga need tulid välja siis. Et ma saan ka julgust juurde ja ma nagu julgesin siis nagu märgata ja nagu aidata siis inimesi rohkem. Väga äge. Suurepärane. Mina olen 3. aasta läheb ja mulle meeldib tore ringi juures see, et ma olen julgust saanud, mida mul varem ei olnud. Ja julgus on väga tähtis asi. Ja. See on üks suur asi, millega tegelikult pusitakse. Et väga tihti lihtsalt ei julge esiteks suhelda, öelda, mõelda, ise endast isegi julge aru saada. Ma arvan, et mina olen tolelingis käinud mingi 2-3 aastat umbes, et ma 6. vist nagu alustasin. Ja minu arvates tore on nagu, kui sa lähed sinna iga nädalasse toreringis, see on nagu gruppiteraapia. Et nagu sa saad nagu olla see, kes sa tegelikult oled, sest et sa oled sellises mugavas keskkonnas ja kõik need, kes seal on, sa tead, et sa saad neid nagu usaldada ja nendega on nagu väga tore olla. No suurepärane. Mul on nii hea meel teie noorte üle, kellel see võimalus on. Ma olen ka käinud toreringis umbes 2-3 aastat ja minu arvates ma olen ka rohkem nagu julgemaks saanud. Ja oskan nagu märgata inimest, kui tal on nagu kurb olla või tal on, ei ole kellegi ka nagu rääkida ja pole sõpru. Ja. Ja minul läheb juba 2. aasta tores ja ma olen seal saanud palju uusi sõpru ja ka julgust palju kõvasti nagu juurde. Ja. Super. Mina alustasin siis toreringis käimist 5. klassist, käisin kuskil ka 2-3 aastat. Hetkel, kuna oleme 9. klassis, enam ei käi, aga ma arvan, et toreringi on väga palju mulle juurde annud. Ma olen saanud sealt uusi teadmisi nii enda kui ka teiste kohta, kuidas enda emotsioone tunda, kuidas siis tuvastada ka teiste inimeste emotsioone. Ja kuidas olla ka siis tugiõpilane ja inimestel abiks. Ma ütlengi siia vahel, et aga tugiõpilaseks olete te ikkagi jäänud, on ju, et see, et iga nädal enam ei saa käia nagu seal koha peal, et siis see tore on ikkagi nagu jäänud nagu südamesse ja seda on hästi tore kaugelt ka vaadata, isegi kui me teid iga nädal seal ringis ei näe. Ja ikka me esindame toret ka, kui vaja. Jah, mina olen ka Liisiga olen alguses saadik käinud, kui tuli see kooli meile, siis alguses saadik oleme käinud seal ja nüüd me äkki 8. lõpetasime tõest ära ja no, mina kindlasti sain juurde teadmisi, kuidas inimestega arvestada, tülisi lahendada ja jah, üleüldse enda emotsioone natukene täitsada. Ma arvan, et on kõik nii vägevad asjad ja vahel ongi isegi väike vahe võib-olla aitab tagasi vaadata sellele nagu paremini, pilt läheb selgemaks, tõused nagu kõrgemale justkui või noh, kaugemale sellest asjast, siis sa näed selgemini, on ju, siis saad veel täpsemini peale panna punkti, et võt seda kõike sain torest. Plus, kui ma nüüd veel küsiksin sellist asja, et tihti peale isegi kui ei käi tores, siis mingi muu asi paneb sind nüüd selle tore tugevuse ja pinna pealt liikuma järgmiselt see asja ja seda ka tugevalt tegema. Mis asjad teil huvitav need on? See on taaliselt läheb nii. Ma usun, et seal midagi on. No, meie käime õpilas esinduses nüüd. No, täpselt. Nii. Ja, mul läheb vist äkki 2. aasta ja me Tessaga käisime natuke eelmise aasta alguses ja nüüd me oleme täiesti õpilas esinduses. Mina käin ka jah, õpilas esinduses. Ma arvan, et see tore on andnud sellise nagu tunde, et mulle meeldib tegutseda, mulle meeldib asju teha, mulle meeldib korraldada, mulle meeldib panustada kooli ellu, mulle meeldib ka esindada. Et jah, ma arvan, et see tore andis kindlasti väga suure tõuke. No, mis see viimane asja oli, mis sa kooli ellu panustasid või korraldasid kooli jaoks? Kas te mõtlete torega või õpilasesindusega? No võib mõlemat.
Siin kohal tervitamegi meie huvijuhti Marjet, kes on tegelikult ka ju tore juhendaja olnud ja selle koolituse läbinud. Lihtsalt, eks see ongi nii, et koolielu, no kõik õpetajad teavad, on lihtsalt nii kiire ja nii tegus ja nii tähtis, et kõik ei jõua. Ja siis nad on küll ka südames torekad ja paljudel sündmustel on meiega kaasas, aga siis mitte alati nad seda teha ei saa. Ja ka Kaid tervitame, psühholoog Kai, kes on ka tore juhendaja meie koolis. Nii, sul jäi pooleli seal, sa tahtsid ühe näite tuua. Näiteks tore ringiga ma mäletan vist viimane suurem asi, mida me tegime, oli see, et me kogusime Ukraina toetuseks, me korraldasime laada ja kogusime siis raha kõik ja panustasime, tegime, vist oli minu arust loos oli ja siis kõik tegutsesime selle kallal, et see andis üks uhke ja üks koos oleva tunda. Ilus näide, täpselt teemasse. Super! Mul on nagu tore annud see, et ma julgen nüüd klassi ees nagu palju rohkem asju teha ja enne mul oli selline nagu hirm, et minu üle hakatakse naerma, aga nüüd enam ei ole nagu väga üldse. See on ka hästi suur asi koolis, et mõtleks vaid, et noh, kui paljudele tegelikult seda toret veel vaja on, sest et see on väga suur mure lastele, et ma pean nüüd klassies vastama või isegi mitte nagu niivõrd seal ees, kuivõrd lihtsalt ka oma koha pealt on raske kogu klassiga tõusta või üks lause lugeda, on ju ma tean seda hirmu, ma kuulen sellest, olen ise seda kogenud ja kuulnud ka teiste käest. Nii. Väga toredad näited ja nagu nii kõnekad näited. Mis te veel tahaksite rääkida? No näiteks tore on mulle sellest mõttes julgust juurde annud, et kui on vaja kuskile minna klassi esindama, näiteks mingi, no ma ei tea, kuskile mängu või kuskile, siis ikka julgemalt saab ennast pakkuda, et minna. Sest tavaliselt ma ei julge üldse nagu minna, aga nüüd nagu julgeb rohkem. Ma arvan, et tore on mulle aidanud nagu rohkem nii-öelda nagu maski nagu maha võtta. Ma saan nagu rohkem ennast väljendada ja nagu niimoodi olla nagu ma tegelikult tahan olla. Et nagu ma ei kata ära ennast, et nagu teistele meeldida nagu nii palju. Ja sa paned tähele sellist asja. Kui äge! Vau! Ja täpselt Marju, see vau ongi see, et kui ma vaatan ja kuulan ja ise ka selles koolipäeva kiires melus maandun lõpuks sinna tore ringi, siis see lihtsalt, noh, see on nagu siuke lihtne ja mõnus ja hea ja nagu see siuke üksteise toetamine ja sa tead, et nende noorte peale saab alati kindel olla ja et need ei ole lihtsalt sõnad. Vaid nad on nagu päriselt südames nii head inimesed ja siis sa vaatadki, et kui Sofia enne tõesti noh, ei julgenudki üht või teist teha, siis perepäeval oli juba tema see, kes kamandas lapsi ja lapsevanemaid ja rääkis, kuidas võistlused käivad ja nii edasi on ju, et see julgus nagu tähendab midagi rohkemat kui lihtsalt, et sa midagi teed, et see just see julgus olla sina ise täpselt sellisena nagu sa oled, et me juba teame seda, et me ei peagi kõigile meeldima ja meeldime neile, kellele meeldime, et aga me jääme endaks ja oleme head. Et see headus on nagu see minu mõelest see teine sõna seal taga. Ja. Räägi veel mingi tarki ütlen. Jah, räägige see tarki ütka ära, et mul lihtsalt praegu meenub, et eelmises saates kuidagi tuli välja, et tore ringis oli Veeriku kooli noortel mingi oma lemmikmäng näiteks, siis ma hakkasin mõtlema, et huvitav, mis teistel koolidel, ma ei ole seda väga küsinud, aga ma võiksin seda teadlikumalt küsida. Kas teie Lillekülas on mingisugune asi, mida alati tahaks, mida alati esimese asjana välja pakkuda näiteks, kui tuleb mingi, et tulge ja tehke meile mingi mäng või tuleb mingi teemapäev ja siis kohe tahaks nagu esimesed asjad, mis tulevad. No, mul on ka kohe põnev kuulata seda, mis on need lemmikmängud. Ja. No, kui mina käisin Tores, siis eelmise intervjuus tegime ka seda mängu. Minu kõige lemmiku mäng oli siis komplimentide ring, kus tõesti see andis sulle sellise ekstra energia päeva lõpus, esmaspäeval päeva lõpus, et terveks nädalaks siis olla õnnelik ja rõõmus.
See vist ei ole otseselt see tore raamatu mäng, aga lihtsalt meie tore ringis on ju tegime seda komplimentide ringi. Ma mäletan, et oli üks sükkene rollimäng. Ja see oli see, et sa said põhimõtteliselt olla igas rollis mingis olukorras. Näiteks siis, kui oli kiusamine, siis oli, olid erinevad rollid nagu kiusatav, kiusa ja kõik need. Ja sa said näha iga isiku siis nagu vaadet sellest olukorras. Ja sa said siis arutada selle teema läbi ja minu just oli selline väga huvitav ja silmiavav mäng. Ja andis ja õpetas väga palju empaatiat ja andis sellise perspektiivi siis igast siis... rollist, vaateringist, jah. Mm-hmm. See on võimas mäng tõesti. Mm-hmm. Ma ei tea, kas see on nagu otseselt mäng, aga kui me tavaliselt vahepeal teeme gruppitööd, siis me oleme teinud paar korda sellist asja nagu hea ja halb laps. Mulle nagu väga meeldib seda teha, sest et see on väga huvitav ja sa saad nagu loovust kasutada hästi palju. Mm-hmm. Ja see on ka vägev gruppitöö, mis täpselt samamoodi avab selliseid empaatia ja mõistmise teekondi nii sügavalt ja teisit ja hoopis märkama paneb hästi. Ja. On küll. Mul on olnud tore ringis see, nagu, kui ma ei eksi, on postimes. Postipois. Nimemängija. On nagu kull või siukene nagu keskel, nagu ringis keskel. On inimene ja keegi hakkab ütlema, näiteks ütleb Tessa, siis nagu peab tema arutu nagu puudutama. Mm-hmm. Kiiruse peale selline, mm-hmm. Hästi elevust tekitab alati. Mm-hmm. Mulle on ka hästi meeldi jäänud kohtade vahetamise mäng, kus üks on ringi sees ja ütleb mingi asja, et kõik peab kohad vahetama, kellel on näiteks mingi riietus või mingi iseloomu omadus, mm-hmm. siis see vajab ka nagu siukese nagu elevuse peale, et oi, kas nüüd nagu see käib minu kohta, siis sa pead kiiresti koha leidma ja siis saab, kui sa sadu siia sisse, siis on see, et nii, mida ma saaksin nüüd öelda, et nagu hästi palju inimesi saaks liigutada või hästi vähe hoopis saaks, et saaks näha inimesi. Sellise veeriku lemmik. Ja, nii. Ja, vaatame, kas siit ka mingi hea näide. Mulle ka väga meeldib see komplimentiring. Et me oleme seda teinud mitu korda ja ma mäetan eelmine aasta, kui Kadri oli meie klassil inimeseõpetuse õpetaja, siis me tegime meie klassis ka niimoodi, et nagu poisid ütlesid tüdrukutele. Oh, niimoodi, jah. Sul ei pea olema lemmikut, aga võibolla. Tuli sul mõni näide? No, mingi tuut ei ole, aga see komplimentide ring on jah väga tore. Et saanab, see tõstab nagu väga enese hinnangut ja siis on nagu väga hea tunne olla üldse. Ja ma ei ole seda ainult nagu tore ringise inimeseõpetuses teinud, vaid me oleme ka kooris näiteks kirjutanud neid paperile komplimente. Mm-hmm. Wow. Nii. Ja õpetaja lemmik mäng siis. Ja. No, õpetajale meeldib kogu aeg mängida, te teate küll minu tundidest, et lisaks liikuma kutsuva kooli liikumispausidele peab igas tunnis olema mängu ja midagi sellist, mis jälle äratab ellu ja annab seda dopamiini, et jaksaks jälle teadmisi vastu võtta, eks ole. Aga see mäng, millest Tessa rääkis, et see, mina olen selle mängu nimeks pannud hoopiski tõde, ja et siis sa ütled nagu tõe, ühe tõe ise enda kohta ka, et see ka nagu, et enese avamine kuidagi ja et mõnikord tulevadki sealt välja nagu niimoodi, et sa ütled mingi asja ja ruttu ära mõtled, et okei, ma ütlen, siis tekib siuke kergendus ja siis sa vaatad, oh, nad ka kõik teevad seda, ma ei olegi üksinda, mm-hmm. et see siuke vabanemise tunne, et tegelikult on kõigil vahel raske, tegelikult on paljudel igasuguseid sekeldusi ise endaga on ju, et see on nagu äge, et siis sa nagu õpid vaikselt üksteise kohta midagi. Ja sellega saab sügavusastet ju ka suurendada, aina. Tihti peale alguses on noh, sellised pinnapäelised asjad nagu välimuse kohta juuksed ja püksid ja siis lõpuks lähedki, eks ju, kes täna hommikul tundis ennast millegi pärast või kellele on vahel raske, kes ei taha üldse hommikut järgata või mingid sellised, siis sa saad nagu tõesti panna pilgu peale ka, et aha, nii palju. Ja mulle meeldibki, kui panused on ikka põhjas. Just. Olgu, et teie koolis on panused põhjas, eriti tore panused. No, mis me lõpetuseks veel võiksime öelda?
Mis te veel tahaksite rääkida? Olete te midagi enne siia tulles näiteks arutanud, et võt, kui sellest nüüd räägiks? Öelge jaa midagi, sest teil on nii palju neid sügavaid mõtteid, mis mind ka väga rõõmustavad. Ja mina tahan tuua näiteks, mida tore on tegelikult mind ajanud tegema on, et kui ma hakkasin toras käima, siis ma märkasin seda, et kui tegelikult palju mulle toob rõõmu teiste aitamine, ja siis see tegelikult ka viib mind selleni, kus ma tahan, mida tahan suurena töötama, ma tahan psühholoogiks saada, et see nagu viis mind selleni just. See on nagu minule asju, südame lähedane, et kuna ma õppisin seal nii palju asju, et siis ma nagu saan teha siis nagu päris ka niimoodi võõrastele head. Ja, just nii. Et tore on sellest, et see on hüppelaud, et juba see, mille sina rääkisid, et mask maha ja ise endaks saamine, see on nagu eriti oluline tegelikult karjäärivalikul ju. Plus, kui sa veel saatud kuhugi, mis sulle meeldib ka, sa saad nagu selles kaks asja korraga, on ju. Sa saad selle suuna plus oma jõu ja need, nagu selle potentsiaali kõik kätte täpselt selles suunas. Issand kui äge. Ma soovin sulle edu. Mul, nagu ta mainiste, see mask maha teema, et mul olid probleemid nagu enese hinnanguga ja sellega, kuidas ma nagu arvasin, et teised minust arvasid. Ja siis ma kogu aeg nagu, no mitte kogu aeg, aga ma tihti lihtsalt nagu, kogu aeg, mitte tihti, ma tihti nagu jälgisin see, kuidas seda, kuidas teised nagu reageerivad mu jutule. Ja kui ma nägin, et neile ei meeldi see, mida ma räägin, siis ma nagu muutsin oma enda arvamust või midagi, mina seda juttu, mis ma rääkisin. Aga ma arvan, et tore on mulle aidanud nagu rohkem nagu selles mõttes nagu julgem olla, et ma julgen rohkem nagu oma enda arvamust nagu väljendada, ilma et ma kardaks, et nagu keegi teine arvab teistmoodi. Ja ei hakka seda muutma. Just, kui ei ole põhjus tegelikult, on ju, kui see põhjus ei tule seest. Ma võin muuta küll, aga siis ma mõtlen ümber, on ju, päriselt. Mitte teiste pärast. Ja. Siis veel tore ring korraldab siis, no ma arvan, et iga aasta seda tore laagrit. Ja siis nagu inimesed, kes nagu ei käi isegi tore ringis ja isegi vahepeal ei tea nagu mitte midagi sellest, siis saavad tulla sinna ja siis võib-olla see motiveerib neid ka käima tore ringis. Näiteks mina hakkasin niimoodi käima, ma tegelikult ei olnud mitte midagi tore ringist enne, aga siis nagu ma nägin, e-koolis oli teade, et tore laageris, ma ütlesin, et okei, ma lähen. Ja siis Nelle oli ka seal ja siis me käisime koos ja oli väga tore. Ja ma sain ka Nellega, nagu nüüd me oleme parimad sõbrad. Nelle on meie klassi õde koos Marianiga. Ah soo, ja see on ka tõesti väga tihti, et saadakse oma parimad sõbrad just torest. Nii, aga lähme hüppame siit nagu selle peale, et te pole suvekooli sammu käinud, aga konverentsile plaanite tulla. Noogutate, kui tore! No nii! Ja sellest me rääkisime juba aasta alguses. Selge, siis on teil kuupäev peas, öelge, millal on tore konverents. 7. kuni 8. veebruar. Ja juhenda on rõõmus, sest te olete selle hästi meelde jätnud. Mina olen ka rõõmus, nii on ja me lähme kõik Saaremaale ja kutsume kõiki teisi ka sinna. Aitäh, et te tulite. Aitäh, et te seda teete. Ja näeme tore konverentsil veebruaris, kui mitte varem mingis muus situatsioonis. Mul on väga hea meel teie üle ja tervitused kõikidele teie kooli, ma ei tea, kultuuririkkusele sinna. Aitäh ja lehmitame kõik koos. Tulge jälle tagasi teisipäeviti kell 6. Tervitame kogu Lilleküla koolidele. See tervitus jõuab kenasti kohale. Siit kaudu eriti ja kui te jagate seda.